Hey, my people, no be small twege dey twege online o. Hey, wahala don burst for Judy Austin head o. My people, make una gather, make I yarn una the tori how e take dey play online. The information wey reach us now, my people, Judy Austin now dey shout o. Area people don gather Judy. Hey, make una come hear tori. My people, before we start this matter, I wan greet all of una. Welcome back to Nina Naija Media. If today is your first time of coming, you are welcome. If you have not subscribed, please subscribe and hit that notification bell. For my old and my returning subscribers, may God continue to bless you all. Amen. My people, no be small matter dey shele. Una know wetin play? Judy Austin for night, she go dey shout say she dey see one little boy. Hey, no be small thing, my people. Make una leave yo yo yo, fire dey burn am. Judy Austin dey receive fire inside her body. Hey, hey, my people, make una forget all those show show wey Judy Austin and yo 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 dey come dey show us. If e reach night, their two, hey, my people, una don ask una sef say Judy Austin now come turn Mommy G.O. Why yo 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 come turn pastor? Yes, so they dey pray for forgiveness of sins. That's why, my people, no be small twege dey twege. Una know say Sarah Martins carry her bag go visit Judy Austin for house. Yes, so wey Judy dey prepare food for her, wey she dey eat, wey she come dey show online in-laws say she dey eat fish, my people. They say last night, as the information wey be say e reach us so, say Judy Austin come begin dey shout. She come dey talk say, "I go talk o. This one don too much o. I go talk, I go talk, I go talk." My people. Na im Sarah Martins stand up with her big nyash. Everybody, neighbors, run come out outside. Wetin dey shele? Judy say she go talk o. Na im Sarah Martins say make Judy no talk. Say make dem first go see Baba. And meanwhile, yo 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 no dey house yesterday. Maybe im go location. Hey, my people, no be small twege. Na im people dey ask Judy Austin say, wetin you wan talk? Make you talk. E say e dey see one small boy wey flog her kwere kwere. My people, no be small twege dey twege online. As we dey hear am, una know say as the thing dey shele for their side, na so dem dey try, dey come dey give online in-laws. My people, na there Sarah Martins and Judy put leg for the same trouser. When Sarah Martins begin dey tell Judy Austin say whether Judy wan open their nyash, whether no be Judy dey tell her say make she dey carry Judy dey go different different babalawo. My people, na Judy Austin say no, say she no marry again, say e don tey wey one small boy dey give her flogging. My people, make una come hear tori. The small boy name no let Judy Austin talk. This Judy Austin, Keziah, husband snatcher, destiny killer, hey, home breaker, my people, no be small twege dey twege. Make una come see Judy Austin and Sarah Martins, how wicked and heartless dem be, both of them. Now the thing don dey happen. E dey so una know say when Kambi die, pastors wey be say they go pray for that boy before they lay that boy to rest. My people, na 21 pastors na im from Ghana go pray for am. With small small thing wey e be say they do, people wey know May, wey dey close to her. My people, now Judy, una know say Judy Austin, if the thing just enter her head, she wan start to dey shout. My people, her mother go run go different places before you will know, the thing go close. But they say yesterday night own, the one wey happen to her, they say no be small twege. All area people full. They begin dey video am. They say Judy, make she confess. Sarah Martins dey tell Judy say make Judy close her mouth. My people, una don dey hear wetin dey shele now. Because of catfish o, na that one carry her bag, run, leave hookup wey be say she dey do with, run go meet Judy Austin for house. Because Sarah sef don dey receive am woto woto for where she dey. Yes o, that's why she go meet Judy, make both of them dey rub the same powder. My people, no be small twege. They say e dey twege. Una say make I carry am come here. Make I come tell my correct correct people say God dey. Who say God no dey, na lie the person talk. For all those ladies wey be say, I watch one video online when one woman dey use her mouth dey yarn okpata, dey talk say, Nigeria, you can marry as much as you want. The thing don already dey the country. My people, some women dem dey bad. Una go just know say such woman sef na hookup woman, na woman wey be say e still dey take another person husband. Because as a mother, you come wake up one day, man wey be say una two dey eat, dey laugh, dey call each other. You come wake up, hear say the man go give another woman belle. E come even go post am say if you wan see am, if you wan go hit your head, make you go hit your head. If that one no reach o, Judy Austin now come dey do different things, dey go kaimata this different native doctor wey she take kpake Yul Edochie put inside akpekus. The man no come know himself again. Judy Austin and Sarah Mantis dem travel go different different places. My people, Sarah Mantis come begin dey ask Judy Austin say, "What about that medicine?" Judy say the medicine one don finish. He say, "Hey, what about the one wey Baba wey dey for Ijebu give you?" Judy say he dey hide am. Hey, na he come still mention another one. He say the one wey be say dem go for Badagry nko, dem know different native doctors, my people. Why dem dey go all those places? Na make shame no catch them, and we know say God go disgrace them. Na make shame no plaster them for face. That's why dem dey use their money wey e be say dem suppose to take eat better food, take dey do all those things. Just because say another person harm, na im dey sweet them. Dem no dey dey calm to find their own. If dem just see another person man, say the man tall, dem go say everything about the man tall. Na so dem take dey start am o, my people. Una see this Judy Austin and her friend wey dem dey call Sarah Martins. The time wey God go send fire take dey burn them, the time don reach. Judy Austin now no dey sleep for house again. She no dey sleep for night again. Na so so shout say make dem help am o. Small boy dey flog her o. The small boy dey flog her. E don tey wey she dey bear o. She no dey fit dey sleep again o. Sarah sef come still dey tell Judy Austin say, "Judy, na you cause am. The time wey e dey tell you say make you slow, you say no." Now now, my people, after Judy don cry finish for inside house, she go come use pancake rub, come dey sing for us say God don do am again o. My people, after she off that this thing wey she take dey video herself, she go begin dey cry. This flogging wey dey be say Judy Austin receive last night, my people, dem say both her ear. Dem say the thing na her ear, because she come dey shout say hand meet her well well. Say na her ear the person just dey flog her. Okay, make you mention the person name, make dem help you. Confess. Sarah dey tell Judy say, "Don't mention my name o. Just swallow it." Hey, my people. People bad o. Sometimes na women dey do women pass. Before you see say man do man bad, e dey hard. You see women, na women go open eye, put pepper for her fellow woman eyes. She no go even think twice. All the things wey be say Judy Austin do all those things na, my people, na just because say she say she wan act o, make dem for just know her, nothing else. She directors, the producers, dem no even mind her. All those one dey chop clean mouth. Na she say no. Na she carry am go give Yoyoyo. As Yoyoyo see am, Yoyoyo say na there na him go die put. My people, na online na everything dey. Na so Yoyoyo take carry Ogbala enter inside house. Carry Jezebel enter house. Winch carry enter inside house. Everywhere now don scatter. Everywhere burst. All Judy Austin mind na make maid dey inside house dey cry. While she go dey show Yoyoyo, put Yoyoyo inside basket. Una know say online people don first let us know say this Judy, once dem just off camera, Yoyoyo dey wash plate. Odogwu dey wash plate. Pot wey be say Judy Austin take cook wey don burn, na Yoyoyo dey go scrape am, go wash am. If Judy Austin tell Yoyoyo say sit down, Yoyoyo go sit down. Odogwu for that matter, e go say stand up, no look back. Once Sarah Martins and Judy Austin, hey, dey discuss, dem go give Yoyoyo 20 naira, dem say make e go buy groundnut. My people, Dem use the man kwerekwere. Dem use am gwezegweze. Family now, dem don leave am.